Osaka. Yes, twice, three times. Yeah. Three times, yeah. Membru Konsellu Asesoria Internasionál sira-ne'e, Primeiru-Ministru, Vise-Ministru maka nomeia. Entaun, ohin mai presta kortezia ba Primeiru-Ministru no mós Vise-Ministru, atu hato'o servisu ne'ebé durante ne'e sira halo, no mós atu rona orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba servisu ne'ebé mak hamutuk ho Prezidente Konsellu Administrasaun, ho mós ha'u-nia Diretór Ezekutivu, ami sei halo iha tinan tolu ba oin. Sira-nia knaar atu fó asesoria ba iha Konsellu Administrasaun, liuliu iha área sira ne'ebé mak sira nu'udar ema peritus ba. Membru sira ba mesak, maioria mesak profesór iha universidade, iha istoriadór, iha balun relasaun internasionál, balun iha peritus iha rekonsiliasaun, balun ema ne'ebé maka iha esperiénsia barak halo advokasia ba país sira ne'ebé maka agora iha hela konflitu nia laran. Entaun, sira-nia asesoria barak liu iha área sira-ne'e ne'e ba Sentru Chega, para depois Sentru Chega mós bele gaña esperiénsia husi país seluk, husi sira-nia esperiénsia, bele ajusta iha programa ne'ebé mak Sentru Chega sira. Sira sei kontinua, sira-nia servisu la'ós hela iha ne'e. Sira hela nafatin iha sira-nia rain, halo nafatin sira-nia servisu baibain, tinan ida dala ida mak sira mai para enkontru de'it, i sira la simu saláriu, sira fó servisu gratuita ba iha CNC. Kuandu sira mai maka ita kobra sira-nia viajen de'it. Durante tinan tolu. Hahú husi tinan ne'e to'o ba iha tinan 2016, 26 mai. Espera agostu agora sira bele fali. Agostu agora ita hein tan atu aumenta, ohin Primeiru-Ministru konvida sira, karik agostu agora sira sei mai fali ba 25 anos referendum nian. Ami membrus husi Konsellu Advisáriu, Asesóriu CNC, kontente tebetebes haree CNC ne'e dezenvolve didi'ak, ne'e funsiona di'ak tebetebes, liu duké ami hanoin. Sira servisu iha área barak, hanesan suporta sobrevivente sira, halo peskiza kona-ba istória, kona-ba istória konflitu, halo servisu iha setór edukasaun, hanesan prodús livrus barak kona-ba istória. Depois halo kontaktu ho instituisaun seluk tan iha área internasionál, international networking. And importante tebetebes katak CNC servisu iha área rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ami hatene ne'e susar tebetebes, maibé CNC, liuliu joven sira ne'ebé servisu iha CNC barak, sira, ha'u hanoin, jerasaun pós-konflitu barak, maibé sira serius, servisu didi'ak. Atu hetan rezultadu didi'ak CNC nian. Ami kontente tebetebes haree servisu ida-ne'e la'o di'ak. Entaun, ami mós espera katak governu Timor-Leste fó suporte barak ba CNC. Se ami diskute barak ho Primeiru-Ministru husi nesesidade peskiza istória barak liután. Entaun, oinsá husi Primeiru-Ministru nia rasik nia esperiénsia barak iha rekonsiliasaun, ne'e luta ba independénsia, ami mensiona kazu barak liután, husi Saara Osidentál, Palestina, Myanmar, oioin. Ami konkorda katak CNC nia servisu ne'e hanesan ezemplu di'ak ba área konflitu ho seluk. Ami mós diskute oinsá jerasaun foun, juventude, joven sira bele tuir, bele partisipa iha CNC nia servisu importante ne'e. Ami Konsellu Asesór Internasionál kontente tebetebes. Jovens barak hanesan ita hotu partisipa sériu iha CNC, ami kontente tebetebes. Okay. When?